Komanso pa angaliba osaiwala ma platform osiyana hapa Facebook page yawo. Ifetu tili kuno ku Palombe Teachers Training College musiku la lero pamene tikunena kuti
tikufuna tisegulire Impact Palombe musiku la lero. Chaka chino kuno kumene kusankhidwa kunena kuti ma effort ochuluka conference imene achitike mbali ino ya Palombe. Monga mukudziwanso ma conference ena ngati Eastern yasankha Machinga kuti ikhale kukhale kukuchitika ma effort ochuluka, komanso anzathu a Southwest nawonso asankha mbali imene anaona unena kuti kuchitike ma effort ochuluka, koma mu chigawo chimenechi cha Southeast Malawi Conference asankha kuno ku Palombe. Pachifukwa chimenecho siku la lero ndikumene kukupangika launch ya zinthu zonsezi. Inu tu musachoke pamenepo, mukhale pamenepo. Ine ndime pano ndeti zoona zimene zikhale zikuchitika pano mu siku la lero. Amayi ndi abambo anyamata ndasungwana, nthawi ino ndilole ndipereke m'manja mwa Migowi Church Choir atipasire court worship.
Yehova timlemekeza, ndi mwanake wokondedwa, timtama mzimu woyera, Mulungu wodalitsidwa. Tipemphere. Mulungu wathu wokonda wokhala kumwamba, tufuna tikuthokozeni kwambiri mmawa uno chifukwa chotiyendesa, kuongolera chiongolero posiriza zazikulu zikachitike ndipo zina lanu likatamandike chifukwa cha zina la Yesu tapemphera, amen. Tiri jimine jomwejo tisagwe nyimbo zathu number 150, number 150. Okunkawo alitikutiko, mere ya kunkaruza bwe. Ivano kuombe menezo mboka zikita kampeni zinene lonjo ya Impact Palombe. Tinagamba masiku amene abirao ordinary bozana kuti tsiku la lero kukhale ndithu mwambo umenewu. Masiku awa kunali ndithu misonkhano ya chisisimuso imene ali ndithu South Seventh Day Adventist South East Malawi Conference amachititsa ndipo amatsogolera ndithu mapemphero amenewa kapena kuti misonkhano imeneyi ndi Pastor Nsugwa komanso Evangelist Ernest Kaonga. Ndelo ndithu Palombe Teacher Training Center kumene ndithu kuli mwambo umenewu okhazikitsa launch imene izichedwa kuti Impact Palombe. Tinakamba mbuyo mukuti cholinga cha launch imeneyi ndikufuna kuwina miyoyo komanso ndithu kulalika uthenga osiyana-siyana. Ndinakamba bonso mbuyo mukunena kuti launch imeneyi ikakhazikitsidwa ndithu kukhala misonkhano yokwana 200 imene imachedwa kuti effort, ndiye kuti aziyenda khomo ndi khomo komanso kuchititsa misonkhano yosiyana-siyana mkati monso ndithu kumachita ntchito zachifundo. Ine dzina langa ndi Chifundo Mota ndipo pamakina pali Andrew Mandala, kuli Chawanangwa Kamanga komanso Samson Kaisile ndipo ndi zanga zameneyi Daniel Deleza. Tikupempha zoti mukhala pomwepo, taona zochitika zosiyana-siyana zomwe zikuchitika ndithu pompano, taona nyimbo zosiyana-siyana kuchokera m'magulu osiyana-siyana kuti tionetsetse ndithu ni mwambo waukulu, mwambo olemekezeka. Taonanso kuti kwabweranso president wa South East Malawi wampingo umenewu wa Seventh Day Adventist amene wandi Pastor Binali. Ndicho ndingapemphe ndichoti mukhalebe pomwepo zambiri zikhale zikuchitika pompano pakane mawamzati. Mundilole kuti ndipereke mpata kuti ayendese mwambo umenewu ndikhale ndibweranso posakhalisapa. Tigwade pansi tipemphere. Zikomo inu Yehova Mulungu wathu, Atate wokonda amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu ndi chiyamiko pa zonse zabwino zimene mwatichitira. Msonkhano uwu pamene umayamba Sande, taona dzanja lanu, chikondi chanu komanso chisomo chanu. Uzafika mtsiku la lero Yehova, tifuna tikuyamikeni. Mwayitana ana anu, mwayankhula ana anu.
ndipo ana anu ambiri apanga chisankho. Pozindikira kuti Yehova chikondi chanu nchakuya, leronso chakukomerani kuti mutiyankhula. Lolani Yehova mwa nsisi zanu ndi chikondi chanu mawu anu amveke, ndipo ife tigonje pakuchita chifuniro chanu. Pokhala kuti ndife ana ochimwa, lolani aliyense wa ife mutikhululukire, mutiyanjanise ndi mtanda wanu. Mwasankha mtumiki wanu Dr. Kaonga kuti ayankhule mawu anu. Takuonani mukumugwiritsa ntchito. Leronso ndi tsiku lina. Tikupemphani Mulungu, tiyankhuleni kupyolera mwa iye, ndipo dzina lanu lokha likwezeke, ndipo ife tikuoneni, ndipo ife tikulandireni. Pitirizani kusogolera msonkhano wathu, iwo onse amene akudwala, iwo onse amene ali ndi nkhawa, iwo onse amene akutsatira utumiki umenewu kupyolera pa TV yathu, pa Facebook. Tonse ife lolani tikumane ndi chisomo chanu. M'dzina la inu Yesu Khristu, mpulumutsi wa moyo, tipemphera. Amen. Tiri mu nthawi yakupembedza Mulungu wathu kupyolera mu zopereka, ndipo zopereka zathu za lero ndi za Personal Ministries. Titseke maso tipemphere. Atate wathu ndi mpulumutsi wathu Yesu Khristu, tikuyamika ndi kuthokoza dzina lanu chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa. Tachita kosayenera msabata yonseyi. Mu nthawi iyi choyambirira kwenikweni tikupereka miyoyo yathu, mutikhululukire zochimwa zathu. Pamene tsopano yafika nthawi yakukupembedzani kupyolera mu zopereka, tikupempha mudalitse onse amene atambasule dzanja lawo ndi kupereka, amene alephere chifukwa cha zovuta zina za moyo uno. Mwathandize ndi kuwakumbutsa kuti mu nthawi ina yoyikika azakumbukirenso kukupembedzani kupyolera mu zopereka zawo. Inu mukule, tonsefe tichepe, mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Amen.
kukulandirani nonse amene mwafika lero tsiku la kupembedza pa 2 May 2026 pamene tili ndi tsiku lalikulu zedi, tsiku limene tonsefe takhala tili mu msonkhano wa chitsitsimutso. Lero ndi pachimake penipeni pamene zonse ndizochitika zina zafika penipeni pamapeto. Imvani kuti mwalandiridwa nonse amene mwachokera ku Chiringa, Misewu 4, Phalombe ndi madera ena osiyanasiyana, komanso ena amene mwachokera ku Blantyre. Imvani kuti mwalandiridwa kuno ku Phalombe, maka pano pa TTC ku Phalombe kwenikweni. Mulungu akudalitseni nonse. Mafumu amene muli pakati pathu ndi alendo ena osiyanasiyana, imvaninso kuti mwalandiridwa. Nthawi yochepa imene ndili nayo ndikufuna ndikuonetsereni atsogoleri athu amene atumikira maka akutumikira nkutsogolera nyimbo. Iwowa Eda Chiketa kuchokera ku Phalombe Central Church. Amen. Komanso mwapaderadera ndingofuna ndikuonetsereni chifukwa msonkhano wathu umene tili nawo amene akutitsogolera ndi atsogoleri athu a Person Ministries kuchokera ku South East Malawi Conference amene takhala nawo mu sabata yonseyi pamodzi ndi alaliki athu. Choncho mu nthawi iyi ndikuonetserani, ndipo iwo apitirizanso kukuonetserani akulu athu amene achokera ku South East Malawi Conference. Iwowa ndi Pastor Msuka amene ali pakati pathu, amene akutsogolera timu yonseyi ku nkhani zakulalikira. Pastor, pilikani. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Tokoze chifukwa Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino. Ndithu ndabweranso limodzi ndi mayi pamene mulipo nanonso tayimirirani mupereke moni. Koza mangoti akodi mbusayo ali single. Ayi ndithu mayi yimirirani mupereke moni. Philadelphia, Philadelphia. Tieni tiimbe nyimbo ya Philadelphia mwamphamvu. Philadelphia, Philadelphia, Philadelphia. Obale chipitililebe. Hallelujah. Okondedwa, ndifuna ndikulandireni ku chilinganizo cha pamwamba kwambiri chokhazikitsa ntchito ya kulalikira uthenga mboma lino la Phalombe, imene ili mu dongosolo la ndondomeko ya kulalikira uthenga mu chigawo chino cha South East Malawi Conference. Ndipo ntchito imeneyi tikuyitchula kunena kuti Impact Phalombe. Ndiyeno ntchito imeneyi ikukhazikitsidwa lero, imene inayamba ndi msonkhano wa chitsitsimutso kuyambira Sunday kuzafika tsiku la lero. Tithokoze chifukwa mumabwera mu unyinji wanu. Masenta onse amene tinakhazikitsa a satellite, kumenenso kwabweranso anthu oti abatizidwe mu tsiku la lero. Imvani kuti mwalandiridwa ndi manja awiri. Ndipo dongosolo limeneli lotchedwa Impact Phalombe tilifotokoza bwino chigawo cha kumasanako. Koma nthawi ino mundilole ndikuonetsereni ena akuluakulu amene apanga mwambo uwunso kukhala wopambana chifukwa cha kupezeka kwawo. Ndifuna ndikuonetsereni alendo athu amene achokera ku Eastern Malawi Conference.
anthu mfe ndi abale atamva kuti ayi tsiku la lero tikuchita launch chilinganizo chimenechi abwera kuzachita sapoti ntchito imeneyi. Ndimati ndikupempheni Mr. and Mrs. Kapalamula, akuluakulu aku Personal Ministries chigawo cha Eastern Conference, tayimirirani pamene mulipo mupereke moni kumpingo. Ndithu takulandirani ndi manja awiri. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Ndifuna ndikuonetsereni ma directors athu amene ali pakati pathu. Tili ndi Pastor and Shepherdess Namokwa. Ndipemphe pamene mulipo tayimirirani mupereke moni kumpingo. Komanso tili ndi a director athu a ministerial secretary, iwo amene amayang'anira abusa onse akulu wa mpingo komanso madikoni ndi ma department ena. Pastor Katero, pamene mulipo tayimirirani mupereke moni kumpingo. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kupezeka kwanu pakati pathu. Okondedwa, ndikuonetsereni mwapaderadera azibusa amene ali pakati pathu. Tili ndi Pastor Majiga, komanso tili ndi Pastor Lundu ndi abusa ena amene ndithu ndakuonani mukufika posachedwa kompano. Tayimirirani ndithu kuti mpingo ukulandireni mwapadera. Ndima pamodzi ndi ma shepherdess. Mpingo tikaona alendo athu abusa athu tuti banji. Ndikuonesereni staff yonse yochokera ku South East Malawi Conference amene amagwira ntchito ku ofesi yathu yaikulu ku South East Malawi Conference. Tayimirirani pamene mulipo mozi apereke moni ku mpingo. Haleluya. Zikomo kwambiri. Okondedwa, ndikuonetsereninso komiti ya Personal Ministries mchigawo chino cha South East Malawi Conference. Ndikudziwa ena mwatanganidwa simuli pakati pathu mukuthamanga koma kwa inu amene mulipo tayimirirani kuti mpingo ukulandireni mwapadera. Ya ena mayo ndi amene ayima kutsogolo kuno. Mpingo tikaona akuluakulu amene wati kuti banji. Zikomo kwambiri. Ndili nacho chimwemwe kuti ndikuonetsereni ena aiwo amene akutenga mbali kutsogolo kuno. Komanso ndi ntchito imene Mulungu wapatsa kuti agwire. Okondedwa, ndikuonetsereni abusa akwezani. Abusa akwezani ndi abusa amene ali achigawo chino, komanso ndi amene ali chairperson muzochitika za tsiku la lero. Abusa perekani moni kumpingo. Ndikuonetsereni abusa amene akhalenso akugwira ntchito yolandira iwo onse amene abatizidwe mu tsiku la lero, komanso utumiki kutangatira utumiki wa ubatizo. Abusa akanama, iwo wanso ndi abusa amene akuyang'anira chigawo cha Chiringa. Abusa perekani moni kumpingo. Ndikuonetsereni abusa amene akutenga pemphero lozipereka. Iwowa ndi abusa Anamokwa, mwina poti anayima kale, ndithu iwowa atenga pemphero la ozipereka. Pakati pathu ndikuonetsereni Chief Finance Officer. A Chief Finance Officer amene akutsogolera dongosolo lonse loyendesa chuma chathu mchigawo chino cha South East Malawi Conference, Mai Tuwanje. Ndipemphe Mai Tuwanje mupereke moni kumpingo.
ndikuonetsereni mwapaderadera mlaliki wathu wa msonkhano uno kuyambira tsiku loyamba kukafikanso tsiku la lero, ndi amene ndithu agwira ntchito yayikulu kuzipereka pa ntchito ya Mulungu, pa kupyolera thanzi lawo, nthawi yawo, komanso kupyoleranso mu chuma chawo. Ndi munthu wodzipereka kwambiri amene alola kuti tsiku la lero Mulungu wagwiritsa ntchito kuti atiyankhule. Iwowa ndi Dr. Ernest Kaonga. Chotero iwowa nthawi ino sindiwapasa mwayi kuti ayankhule, koma akangoyima ndi kuyamba kupereka uthenga, ingodziwani kuti Dr. Ernest Kaonga ndi amenewo. Ndithu Ambuye akudalitseni, takunyadirani kupezeka kwanu pakati pathu. Okondedwa, nthawi ino ndikufuna ndikuonetsereni mulendo wathu olemekezeka, a president athu a mpingo wa Seventh Day Adventist chigawo chino cha South East Malawi Conference. Iwowa ndi Pastor Daniel Binali. Pastor Daniel Binali ndi amene ali mulendo wathu wolemekezeka mchilinganizo chathu cha tsiku la lero. Iwowanso ndi amene ati atsogolere mwambo wochita launch chilinganizo ichi chotchedwa Impact Palombe. Moti ndikachoka pano iwowa ayimirira kuti apange chilinganizo chimenechi cha kulinganiza ntchito imeneyi. Ndiyeno nthawi ino ndipemphe a president pamodzi ndi mayi. A president sindiyapasa mwayi kuti ayankhule, komano ndipemphe mayi kumene muliko muyimirire mupereke moni ku mpingo. A president angoyimirira kuti ndithu mayi mupereke moni ku mpingo. Okondedwa, ndikuonetsereni mlaliki amene akhale akutilalikira ulaliki wogwirizana ndi tonsefe, koma kuchokera ku department ya Children Ministries. Taona zazikulu zimene anawa akuchita, ndipo zazikulu zimenezi zikupitirira. Amene atipatse uthenga umenewu ndi abusa a Alex Kanyata. Abusa a Alex Kanyenda. Abusa perekani moni ku mpingo. Maranatha. Maranatha. Zikomo kwambiri. Nthawi ino ndiyipereke kwa iwo amene akuyendesa dongosolo la launch. Tithokoze kwambiri chifukwa cha bata limene lili pakati pathu. Ndilibe nthawi yotaya, sitikufuna kuti mtumiki wathu timutayire nthawi. Mwapaderadera ndiyitane a president athu a South East Malawi Conference, Pastor Binali komanso Mayi Binali, bwerani ku sogolo kuno. Ndiye ndikakuyitanani inuyo mwima pakatikati penipeni pa liboni imene ikuoneka pa mwima pamenepo ndi mayi. Ndiyitane Evangelist Dr. Ernest Kaonga, bweraninso ni ku sogolo kuno. Ndiyitanenso a director athu a personal ministries amene wa ndi Pastor Shadrack Nsuka komanso Mayi Nsuka, bwerani ku sogolo kuno. Munthawi yomweyo ndiyitane abusa a chigawo chino komanso ma directors onse amene mukutumikira ku office yathu imene ya conference yathu imene tikunena kuti South East Malawi Conference. Nonse tabwerani ku sogolo kuno kuti tichitirane umboni kuphatikizapo abusa a chigawo chino. Ma directors nonse amene mwachokera ku office tabwerani ku sogolo kuno. Ma directors nonse amene mwachokera ku conference yathu chonde bwerani ku sogolo kuno. Ndi mwambo wopambana kwambiri, tonse tichite changu. Ma directors ngati mwenda ni mayi wonso abwere ku sogolo kuno, utumiki ndo anonse bwerani. Komanso anzathu amene mwachokera ku Eastern tabwerani ku sogolo kunonso nanu ndi mayi ngati ali pafupi kungopatulapo ana okha. Ndi mayi bwerani ku sogolo kuno. Ya mwatilemekeza kwambiri kubwera kwanu. Ya zosangalatsa kwambiri, tikudikirira inuyo kuti mutipeze kenako tipange mwambo. Ndisanapite patali amene atitengera scissors
Tayendani mubwere kusogolo kuno muzatipasire scissors. Amene mwatitengera scissors. Mwatitengera scissors. Bwerani muzatiperekere scissors yo. Ziteka a shepherdess mukale side iyi. Mukale side iyi. Ndingofuna kale side ya uku ya. Doctor mubwere kusogolo kuno. Mubwerere mbali inoyo. Inoyo mubwere mbali ino muzaime apa. Doctor bwerani muime apa. Ya. Muime somewhere chifukwa ndifuna kuti akamadula. Ndiye kuti munthawi yomweyo nditane a director. Tabwerani muzaime apa. Zaimeni apa. Muime apa. Position ya doctor inonso muime the same position. Munthawi yomweyo ndimafuna ndipemphe a director athu. Tabwerani komanso a director athu tabwerani. Bwerani ndikupaseni ntchito. Ya. Inunso muima ma position omwewo amene aimawa koma side iyi. Ena muima apa, ena muima apo. Ya. Mwapitirira mamawa. Ya. Somewhere there. Ndi mwambo umene tikunena kuti kwanza tunonse amene mukutonera zigawo zonse za dziko lapansi. Kaya muli ku America, kaya muli ku UK, kaya muli ku Zimbabwe, ku Botswana, komwe ku Gaborone uko. Tikunena kuti musiku la lero Southeast Malawi Conference tikusegulira Impact Palombe. Mukhale pamenepo pamene zifuna zichitike. Pa chifukwa chimenecho ndipemphe a chief akundikumbutsa. Bwerani. Tabwerani. Imani position iyi. Muime ndi mozuko. Doctor imaoka inu muimire pamenepa. Musaope imirani somewhere apa. Ya. Mene tikuteromo. Tapangani ame kaye inu. Ame wai osegulira Impact amakhala ameneyo. Tafusena zano kuti vuto ndi chani. Intapangani ame. Now. Bwerani anthu awiri inu pasogolopa. Awiri inu. Siza sili kuti. Ndimene zikuchitira kuzadula mbali ina. Kuzadulaso mbali ina. Ntaweva ni mpingo mukaona mukuti bwanji kodi. Amen. Apapa ndiye kuti Impact Palombe ija yatani kodi yasegulidwa. Zimene tikunena kuti September kuno kuyaka moto. Yama effort osachepera 200 plus komanso madera ena amene azakhale akungoonetsedwa siku zakhala atumiki over 600 mu conference ino. Kuzavuta kwambiri ali pomwepa tifuna timve mawu kuchokera kwa president. Moni abali ndi alongo. Impact Palombe yakhazikisidwa. Zitanthauza kuti kuyambira sopano masana atilongosowa zambiri. Kwati ngobenthwa kuti kuyambira sopano zichito zikhala zambiri. Zimene tikhati kubwera kuno ku Palombe political district kuzachita kusiyana kuti anthu amuziwe Yesu. Mpingo tikuti bwanji? Amen. Mene anenera kuti zambiri zikhalako masana kufotokoza kuti chikhale chikuchitika ndi chani. Koma mu nthawi ino tikulengeza kunena kuti Impact Palombe yasegulidwa. Zikomo kwambiri ma directors nonse. Bwererani mukakhale pansi pamenenso anzathu mukubwerera pa stage. Ndikafika pamenepa ndipereke manja mwa amene akutitengera nyimbo yapadera abwere kusogolo kuno kuti azatiimbire. Fulumirani anzathu Amigowi Church Choir ndinuyo amene mukuyimba. Musapange njengunje, bwerani. Di event imene ili yaikulu kwambiri. Ndeti kufotokoza kuti chonde nthawi ya lunch tisachedwe chifukwa kuli zambiri zoti tiziwisidwe. Inu mubwera mupange seti apa. Pamene mukupanga seti tikhala ni mapemphero
apa dera kupempherera kuti zinthu zonse ziyende bwino. Ndi mu nthawi imeneyo ndiperekenso maiki kwa president athu. Tiye ndipemphere. Atate wathu amene muli kumwamba, nthawi ya masana tikuthokoza ndi kuyamikani chifukwa inu mudakhazikitsa mpingo pansi pano pansi, cholinga nchonena kuti anthu anu akakhoza kudziwa za inu Yesu Khristu ndipo akakhala okonzekera kubwera kwanu, kuti amene mubwera posachedwa anthu ambiri akakhoza kupezeka mu ufumu mwanu. Ife monga anthu tate wathu takhazikitsa chilinganizo cha Impact Palombe, cholinga chathu nchoti nchaka chino cha 2026 tikathe kufikira anthu ochuluka m'boma lino la Palombe. Chero tipemphera kuti pamene takhazikitsa chonchi mukatisogolere muzochitika kusiyana-siyana tingathe kukonza, ndi kumapeto kwa zonse anthu ambiri siku lina pamene mubwera akapezeke mu ufumu wanu. Yang'anirani mipingo yanu yonse yakuno ku Palombe, yang'anirani asogolo onse yakuno ku Palombe, yang'anirani ndi azibusa kuno ku Palombe, ndi kuti mautumiki onse amene angachitike akathandizire mawu anu kufika ponse komanso kuzakwana kukakhala kofulumira. Mutiyang'anire tonse ndi kutisogolera pamene programu yonse ya ntsiku lali kupitirira, katisogolere mphamvu yanu, pakundiro pempho lathu mu dzina la mwana Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Timvere kuyimba kuchokera kwa abale amenewa.
maso tipemphere oyo atukutuwa ifika chafundo chomumadzira indi ambuye mutendesa pana kubwera kuno ambuye mawu athu titakalalikirawa akakhazikike mtima mwathu osati akangouluka mtima mwathu mwa Yesu Khristu tapemphera amen. Otuwerengera mutuwerengere Marko 14 kuyambira pa 32 ukalekeza pa 42. Kuyambira pa 32 ukalekeza pa 42. Marko chapter 13 verse 32. Ndipo iwo anadza kumalo dzina lache Getsemani. Ndipo ananena kwa ophunzira ache, bakhalani pano kufikira ndikapemphera. 33. Ndipo anatenga pamodzi ndiye Petro ndi Yakobo ndi Yohane nayamba kudabwa kwambiri ndi kusautsika mtima ndithu. 34. Ndipo ananena nawo, moyo wanga uli wachisoni chambiri kufikira imfa, bakhalani pano nimudikire. Ndipo iye anapita patsogolo pang'ono nagwa pansi napemphera kuti nkutheka nthawi imeneyo isampitirire. Ndipo ananena, Aba Atate, zinthu zonse zitheka ndinu, mundichotsere chikho ichi, komatu sichinedwa ndikufuna ine koma chimene mufuna inu. 34. 37. Ndipo anadza nawapeza iwo ali mtulo nanena ndi Petro, Simoni, ugona kodi? Ulibe mphamvu yakudikira ola limodzi kodi? Dikira, pempherani kuti mungalowe nkuyesedwa. Mzimu uli wakufuna koma thupi lolefuka. 39. Ndipo anachoka napemphera nanena mawu omwewo. Ndipo anadzanso nawapeza ali mtulo, pakuti maso awo analemeradi, ndipo sanadziwa choyankha iye. 41. Ndipo anadza katatu nanena nawo, gonani tsopano nimupumule, chakwanira yafika nthawi. Onani, Mwana wa Munthu aperekedwa m'manja mwa anthu ochimwa. Ukani, zimukani, onani wakundiperekayo ali pafupi. Amen. Mutu wa utumiki wanga ndikukhala ndi ola limodzi la kupemphera. Imene itu inali nthawi imene Yesu Khristu anasala pang'ono kuperekedwa. Yesu Khristu atasala pang'ono kuperekedwa, anatenga ophunzira ake atatu nawapitisa m'munda mwa Getsemani nawawuza kuti mukhale pompa pofikira ine ndikapemphere. Yesu Khristu anapita msogolo nagwa pansi napemphera kuti, Ambuye, ngati nkotheka chikho ichi chinipitirire. Yesu Khristu anabwerera anakapeza ophunzira ake aja akugona. Anawuza kuti, inu zukani mupemphere pakuti pakuti mungalowe mukuyesedwa. Yesu Khristu anabwereranso nakapemphera. Anabwerera anapeza ophunzira ake aja akugona. Anawuza kuti, inu kodi simungakhale nane kwa ola limodzi? Yesu Khristu anabwereranso katatu nakapemphera nagwa pansi. Yesu Khristu anabwerera nakapeza ophunzira ake aja ali mtulo. Yesu Khristu anawuza kuti, inu zukani tizipita pakuti Mwana wa Munthu wasala pang'ono kuperekedwa. Akhristu, taonatu Yesu Khristu pamene anasala pang'ono kuperekedwa anapita wakapemphera. Mapemphero ena kuti tizipemphera patokha popanda kumudalira munthu. Ineyo ndimatengera chisazo pa mayi anga usiku amazuka 12 koloko kuzuka kumawerenga Baibulo, ndiponso amanuza ine kuti tizuke tipemphere. Pomaliza kuwerenga Baibulo amapemphera. Chonchonso lero Akhristu
tiyeni tikhale opemphera inu azimayi atolika mmapanga za chifundo kuti za chifundo zanu ziteke bwino tikhale limodzi la kupemphera inu ana zanga children ministry kuti children ministry yathu iyende bwino tizikhale limodzi la kupemphera inu amu kuti amu anu iyende bwino mzikhale limodzi la kupemphera inu ayiwayi kuti ewayi anu iyende bwino mzikhale limodzi la kupemphera inu atolika inu amu inu children ministry inu ayiwayi mati ndikupempheni mzikhale limodzi la kupemphera ambuye akadalitsa ulalikiwu amen. Hallelujah. Evangelist Chuyu analipano yana evangelist zokoma kwambiri. Hallelujah. Utenga unakwana. Mene wamenyera evangelist Kanyenda. Wa unakwana. Chifukwa wamenya peni pofunikirapo. Kuti impact iteke. Tipempere. Kuti zinthu ziyende tipempere. Wina anayankhula mawu anati tisamalalikire kwambiri koma tipempere kwambiri. Titachepesa kulalikira ndikupemphera kwambiri zichitika zazikulu kwambiri kuposa mene zingachitike chifukwa cholalikira. The evangelist wamenya peni ambuye ndi wabwino. Mazuwa mpingo kuti zambiri zimene tikukumana nazo chifukwa chakuti ambiri sitikupemphera. Pemphero kuti kuti mafuna ndikusinthe ulalikira naso tipitize omwe uchi koma nakonza zina. Hallelujah. Koma nkhani wakamba mlalikira nzangayi ambiri tili mmavuto ambiri sizikuyenda chifukwa sitikupemphera. Kuti akuti iwo amazuka usiku wapakati kupemphera. Ifeyo tikutanya na Mulungu. Zonse Mulungu anazikonza kale bwino ngofuna ifeyo tipemphere. Mutu watu masana ano ndaukonza naunena kale zulo meneni mayamba nsonkhano kuti mutu mene ndilalikire ndori Yesu sakudana nawe. Yesu ali mbali yako. Yesu ali mbali yako. Tiseke maso tipemphere. Mulungu wathu okonda okhala kumwamba tufuna tikutozeni kwambiri chifukwa cha ola lofunikira limene mwatipasa siku la Sabata. Yehova zikomo chifukwa mwakhala nafe msonkhano onsewu kuyamba siku loyamba mwakhala wokhulupirika Yehova takhala tikukuonani. Tufuna siku la Yehova mukamalizise msonkhano ndinu Yehova. Ndikangoyima apo pano monga munthu basi koma mphamvu ndi ulemerero ndi matamando Yehova kapite kwa inu chifukwa pano muyankhula nokha. Yehova yankhulani chifukwa cha ana anu amene abwera, ana anu amene mmakonda, chifukwa cha impact choyambirira timve ifeyo kuti Yehova muli mbali yathu. Yehova mwakonzeka kuchita nafe ntchitoyi. Osogolera ntchitoyi mukhala inu Yehova kuti mumaliza zina lanu likakwezedwe ku Malawi, ku Afrika, kuli Yesu mwerezanga. Chifukwa moyo sopano wavuta, moyo wavuta Yesu maliza ntchito yanu. Ili ndi pempho lathu mwa Kristo pempera. Amen. Buku limene ndichite nalo mawa uno ndi buku la Zakaria chapter 3. Ndichita ndi buku la Zakaria chapter 3
ndiwerenga verse 1 2 3 ndi 4 akhala akuwerenga ine ndikhala ndikuyankhula. Amayi ndi abambo, nkhani imene muiziwe number 1 ndi yakuti Mulungu wakumwamba sakudana nawe. Mulungu wakumwamba sikuti wafika ponena kuti iweyo sangakulandirenso ayi. Mulungu wakumwamba ali mbali yako. Mulungu wakumwamba wakonzeka kuti amenye nkhondo ndi iweyo, kugonjetsa ndani Satana. Moyo wako ungofuna iweyo uvomereze, chifukwa sukuziwa kuti Mulungu ali mbali yako. Satana amatinamiza amayi ndi abambo kuti Yehova angandilandire ndine ndemwe, angandilandire ndine ndemwe. Tikamawerengera mmene tayendera ndi moyo wathu, timafika poza yankhula kuti ndine ndemwe. Ndithokoze Aphalombe senior choir. Ndiphalombe senior choir chifukwa cha nyimbo yokoma, nyimbo yabwino imene ikunena kuti bwenzi lathu ndi Yesu. Palibenso bwenzi lina limene lingafanane ndi Yesu Kristu. Bwenzilo limatikondadi. Bwenzilo limatikonda unconditional. Yesu Kristu amatikonda unconditional. Ndimayankhula zulo kuti pali anthu ena anthu tikamaona timanena kuti andawa omwe chihule ichi chifamba ichi. Koma Yesu Kristu akamakuyang'ana amaonamo kuti mwana wanga uyu ndingofuna mwana wanga abwere. Yesu akuonabe value mwa iweyo. Anthu ena akhoza mali ichi, iwe kumaganiza kuti anthu anakuichi ndiye Yesu alinacho pa udani ichi. Ayi, Yesu akuonamo mwana wake. Mayi olomwana kale chigawenga bwanji amati mwana uyu antamangomuda. Mayi amakhala limodzi ndi mwana wake. Haleluya. Yesu Kristo ali mbali yako. Yesu Kristo amakuwerenga, akuonamo moyo mwana wache. Angodikira kuti ubwere, angodikira kuti uzindikire. Yesu Kristo ali mbali yako. Zakaria chapter 3 pali nkhani ya masomphenya amene Yehova anaonesera. Thokoze anzathu akuchikwawa inu mubwera mkati mwa ulaliki mudosole pang'ono munkonzekere munkonzekere ndikuyitana ndi muulaliki. Zakaria chapter 3 Yehova akumuonesera Zakaria masomphenya chifukwa anthuwa anafika pa mlingo womaganiza kuti Yehova sangawalandirenso. Ndi Yehova akuwaonesa masomphenya UK kaya muli ku Zimbabwe, ku Botswana, komwe ku Gaborone. Yoshua anabwera pa masomphenya apo naonekera. Ataonekera ndi kunaonekanso mtenga wa Yehova. Akuti mtenga wa Yehova alipoteropo, Yoshua nso alipoteropo. Asakuleri tiwerengereni verse 1. Ndizikuza nipitisa ima tiziwerenga limodzi, tilalikira limodzi. Haleluya. Tatuwerengerani Zakaria chapter 3. Zakaria chapter 3. Yes. Verse 1. Mutu wankani ukuti chani? Masomphenya achinayi. Masomphenya Aphalombe impact. Ndi awa anali masomphenya achinayi. Chimene tikupangidwa lonchi pano ndi masomphenya Aphalombe. Ata Mulungu wathu anaonesanso masomphenya Aphalombe impact apasidwa ku South East Conference. Amene woni masomphenya akuluakulu. Yehova wathu amakhala akuonesa masomphenya kwa zisogolera athu, ma president athu, ma directors athu.
chikuchitika panochi ndi masomphenya. Masomphenya ata mulungu ena nane nanati popanda masomphenya people perish, anthu amafa popanda masomphenya. Pakufunika masomphenya azisogolera anthu. Yehova akudaliseni ndi masomphenya ambiri chifukwa chikuchitika apa ichi ndi masomphenya. Yesu Kristo asanabwere akufuna utenga ana ake amve. Kaye ndi Yehova achirusa masomphenya kwa zisogolera anthu. Ifeyo tikale tikungodikira kuti Yehova achita nafe wanji. Ndakuti masomphenya achinayi tawerenga na sogolere. Satana atswana ndi Yoswa. Ndakuti Satana asusana ndi Yoswa. Nakale kuti ambiri ife tinafika pa mlingoni na kuti ndife tomwe amene amatipangisa kuti tifike poti ndife tomwe ndi diabutu. Satana amakuza kuti ndinu nomwe. Kale mwavala suti koma inuseya kuruku inu. Inuseya kuba inu. Inuyo mulungu akakuvomereni inu. Ndakuti Satana nthawi zonse amasusana ndi ana a Mulungu. Haleluya. Nthawi zonse Satana amabweresa kumati kumudwisa. Ukakuti upangiza Mulungu. Ndinu no. Inusiya hule. Inu sotamba. Satana amamenya imene mwakachite. Ndakuti nthawi zonse Satana amasusana ndi ana a Mulungu. Ndakuti apapa Satana anaona Yoshua akubwera pamaso pa Mulungu. Ngati mene tabwerera lero pano. Tabwera pamaso pa ana a Mulungu lero pano. Tanyamuka kunyumba ndikakumana ndi Mulungu ku Impact Launch ku TTC. Ndemwafika mahinda bambo. Mene mwafikira ziwani kuti diabusu alipati. Hello. Satana alikutiso pompa. Ndauli Yoshua amafuna kumane ndi Mulungu. Nde Satana na Yesu anabwera pati pompa. Nde akulisha akuti anangofikira kwa Yoshua. Haleluya. Yoshua. Pitiza nasekwe kumamsusa Yoshua. Mulungu amuyesa olungama. Muyambire suwa. Verse 1. Pamenepo anandionesa Yoswa mkuu. Pamenepo anandionesa Yoshua. Alikuima pamaso pa mthenga wa Yehova. Yesha wafika ngati mwafikira inuyo. Wafika pamaso pa Mulungu. Ndi Satana alikuima kudzanja la manja. Satana anabwera sopati. Atandiyankhana na Mulungu. Satana anabwera sopati. Na Mulungu. Satana na Mulungu akamakumana na Yesu amapita pompo. Kumbukirani nthawi ya Yobu hauri mene ana Mulungu anabwera kusakumana ni Yehova. Yobu na Yesu anabwera pati pompo. Satana anabwera pompo. Ndauli chandi wabwera chani ziko leti ndilanga ndikuyenda pita moma ndikuyendera zinthu zanga hapa ndangokoterapo chifukwa nane ndikuyenda. Satana zikula malitenga ngati lake. Ana Mulungu mene tili pano chonchi Satana wafikanso. Ndakuti chimene amapanga yeye kususa kumati kumudwisa. Ena ndikala ndimve mawu. Ena mwaona akusinza pompa. Satana amabweresera ulesi. Amabweresera kudziderera. Nangobwera potanzanga yangu nditenga. Satana amabwera pompa makonda pamene pali ana Mulungu. Amakonda ana Mulungu. Mwaona zatu ena akusinza pompa muzingoto. Haleluya. Pitiriza na soko. Ndipo Yehova anati kwa Satana. Yehova anaona kumudwisa Yoshua. Anaona Yoshua kufuna atule nkhawa zake. Mayuina wabwera pano aufuna atule nkhawa zake. Nyamata wina wabwera amainda mambo tikukumana ni nkhawa zosiyana. Satana watipasa zimavuto zosiyana. Nthawi ya Impact Launch ndi nthawi ya bwino yokumana ndi Mulungu akumwamba.
kuti nkhawa zathu zigwere, kuti nkhawa zathu zichoke. Wino ni nthawi ya mtengo wapatali. Yoshuanso anazindikira palibe kwina kopita, ndipite kwa Yesu Kristu ndikatule nkhawa zanga. Atafika malo moti akumane ndi Yesu wamtendere. Satana anabwera pompo kuti amuchinge. Satana samafuna kuti inu ndi Yesu mukumane. Akufuna musakumane ndi Yesu mu impact muno. Musempane ni ndaliso uno. Akufuna musempane ni ndaliso uno. Ndi anabweranso pamenepo nayamba kumukumudiza Yoshua. Yehova naona. Titokoze Yehova Mulungu wathu amaona. Haleluya. Haleluya. Ameni Yesu akunisangalatsa. Haleluya. Mungu wathu amaona. Amaona zonse. But if you tingamuone Satana, kwa Mulungu wathu amaona. Amaona. Yehova Mulungu wathu ndi anamuona Satana akumkhumudwitsa kuti iwe sakukukhumudwa hapo akukukhumudwitsa Satana nawe Mulungu akuona. Haleluya. Ndi Mulungu anayankhula mawu. Iwe Satana pitizana sakule. Yehova akudzudzula Satana iwe. Iwe Satana. Yehova anayamba kumudzudzula Satana. Iwe Satana chani ukufuna chani? Ayayi uyu ndio yipa. Yoshua ndio yipa. Yoshua yu amamanga zake ndio yipa. Ndio kuti Yehova analusa Yehova. Satana ije ni Yoshua amayembekezera kuti Yehova amulusira yeyo. Ndio anadabwa kuti malo mwamulusira yeyo Yehova analusira Satana. Ndio kuti anayamba kumuzuzula Satana. Ewe Satana. Muntu uyu ni muntu wanga. Muntu uyu ni muntu wanga, uyu namulenga ndeka. Iwe unayamba walengapo. Iwe unayamba walengapo kantu. Olo nyerere unayilengapo iwe. Olo kasamba kamosu unayilengapo. This is my child. Uyu ni mwana wanga Satana. Satana, this is my child. Komwe ndikafufusa mwana wanga uyu namulenga wabwinobwino. Mwana wanga uyu, mwana wanga amafuna atakonza ubale wake, amafuna atazipereka mwana wanga amene umambweresera nyansi ndiweyo Satana. Satana undipwetekera mwana wanga Satana umambweresera zigololo ndiwe mwana wanga Satana. Mwana wanga umambweresera makhalidwe oyipa ndiwe mwana wanga nabadwa bwinobwino. Mwana wanga nabadwa bwinobwino. Komwe nguzivuta mwana wanga ayu mlandu wake nalipira kale. Haleluya. Mlandu wake nalipira kale. Ndio kuti Yehova nayamba kumusu Yoshua amba kudabwa. Kodi ansatha makamera bacha amakhala ndi malamulo ndi kumamvabe kumangika. Haleluya. Kukhala hapo mpabwino pokongola koma ndi kumamvabe kumangika. Haleluya. Ndimo ndikhululukira ansatha makamera. Yehova akumushisha diabo. Usakwambia abale yanga ndifuna ndikuzeni leo. Satana si mbale watu. Satana si nzatu. Haleluya. Satana ni chikuruku cha makuruku. Zinthu izi amene amampangisa Yoshua anali ndani? Alo ana Mulungu alo. Amene amampangisa nyansi zimene Yoshua mapanga anali ndani? Satana. Ndiye ngati chikuruku apa chukanga tuli mulini mosi koma chikachita kuseri chukumaka kupanga so report iwe. Diabo simbale watu. Satana simbale watu amatinamiza. Uluka ndege ya uluka ukagwidwa ichocho chimatawapo. Haleluya. Diabo simbale watu. Yesu akuti ndiweyo Satana amene upangisa zimene sisi. Ndiweyo mwana wanga namulenga bwinobwino mwana wanga.
mwana wanga ndikukonza Impact Palombe, ndikufuna ndikakumana naye mwana wanga. Mene Mulungu wabwera, Mulungu alipano lero. Yesu alipano lero, afuna kumane nawe chemwali. Afuna kumane nawe mbale wanga. Afuna kumane nawe. Chidiabu chafikansu. Nde Mulungu akuti mwana wanga ndinamulenga ndeka. Nabereka ndeka mwana wanga. Mwana wanga ashu. Ndinalipiranso kale mlando wache. Tentimve nkaniyo. Tabiriza naso kulele. Inde Yehova amene anasankha Yerusalemu akuzudzula. Ngakale okulimbana naye. Mene ninasankhira Yerusalemu. Mene ninasankhira Yerusalemu. Chimosi mene alili ukushu. Yerusalemu anali mavuto ake. Koma Yerusalemu namusankhabe. Ataunga mwana wanga ndiwosankhidwa. Inde ukundiuza kuti akupanga zakuti. Koma usiwe kuti ndiwosankhidwa. He is chosen. Ndiwosankhidwa. You are the chosen of our Father. Audini ndinosankhidwa chemwali. Akudini ndinosankhidwa mbiri simuziwa. We are chosen generation. Ata Mulungu akuti ife ndife ana amuna ndi akazi a Mulungu wathu wakumwamba. Haleluya. Ife ana a Mulungu wathu. Satana wati ponda. Ena ndisi matenda. Ena ndi umphawi. Ena ndi kanza. Ena kuchitidwa nkanza zokupya kwambiri. Mulungu Satana abafuna kuti akuchose usamamve kuti ndi ofunikira. Lero ndifuna ndikuzeni, you are the sons of the living God. Ndife ana mfumu ife. Bambo watu ndi mfumu. Vuto lilipo limene likuchitika nje kuti ife sitikuziwa kuti ndife ana mfumu ife. Haleluya. Sitikuziwa kuti ife ndife ana mfumu. The sons and daughters of the living God. Vuto ndala kuti bale ndi Mulungu wathu ndatate athu ndi oduka. Vuto ndi menero. Chifukwa mulaliko wang'ono ucha ngati tinapangana. Hakuti pemphera. Haleluya. Lumikiza. Kupempherako ndikuti lumikiza nani? Pavilipo. Mulungu akulakalaka atakuchosa muvuto lako. Mulungu akulakalaka akuchose mavuto anokumana nawo. Lakalaka Yehova. Mavuto ndirakuti sitibembe. Haleluya. Ndiye ndichosa bwanji. Ndichosa bwanji Palombe. Satana watisisa molalo. Satana watimenya ndizimatenda kansa. Ena tindi makansa. Ena azimuna ato anamwalira. Ndili kukalonga tili ndi nsonkhano ngati omwewu koma unali wa effort. Tali suli moze ndi Pastor Suga. Kunabwera mzimayi wina. Zanja lake loseli lakupya. Kumasoko ndikwa kupya. Ndiye kuti bale onse ananditawa. Abale anga sakundifunaso yayi. Ineyo sindikuwerengedwa songati muntu ndili ndikunyu matenda. Ndiye azibale anga anandisiya. Sindikuwerengedwa songati muntu. Palibe muntu otangandipikire. Ndiye chifukwa kuti njala nchilombo imafika nthawi ndikufuna chakudya. Ndiye ndimakhala ndine muntu wakunyu. Kuma I force myself kupita ku moto. Sikulina ndikonze chakudya. Kunyu kundimenya. Zanja langa mbuliona litapya zanja lonseli. Zanja langa mbuliona ndinapya. Maso kwanga koseko. Ndinapya amusa. Ndinendemwe Mulungu amandiwerengera. Amayenda bamulifanda kusimikizireni. Yesu Kristo zonsezo akuti mwana wanga ndili ndi maplano pia. Vuto ndala kuti ubale ndine iweyo waudula dala. Koma Satana achita zambiri Satana. Koma cholinga chache akufuna kuti ifeyo molalo ichokeretu. Ndiye nafika pa mlingosi andikupemphera. Satana achita zambiri. Maenda mambo kuli mavuto maderamo kuli mavuto. Satana achita zambiri. Chifukwa chani akufuna ife moralo ichokeretu. Tisamazimveso kuti
bembera chani tamulungu satana amenye nkhondo yake mwachonjo ndi Yesu anamusimikizira kuti iwe uyu ni mwana wanga, uyu ni mwana wanga ndinamulenga ndekha komanso ndi wosankhidwa uyu ukuti ndi wachigololo wampaka iweyonso, ukuti ndi wakuba wampaka iweyonso, ukuti amatamba wampanga zimenezo ndani mwana wanga, mwana wanga wampanga zimenezo ndani, wampanga mwana wanga zimenezo ndani ndiwe. Ndio satana yangu yangana basi iwe ndio yisiru kwambiri iwe pana zako kapeleke yako. Haleluya. Ndio kuti anamushisha kuti chisiru ndio kuti atamuzuzula chonchi satana anatawapo pamene pandisangasa kwambiri mpakuti akuti Yehova anayankhula mawu kuti uyu inde zimene kuyankhulazo inde koma uyu ndosaka. Haleluya. Imezero yaklasa koma uziyo uyu ndosaka. Tauzana nzano ala kuti ndosakidwa ngakhale matamba ndosaka. Apa sakunena apa tauzana nzano inu ndinu nomwe ati ati ndinu nomwe au nanuso ndino wadadi amaita bambo nkani kabine kuzo maoneka kuti Yehova akukondera zoyipa. Haleluya. Ikoza kumoneka kuti Yehova akukondera zoyipa. Ai Yehova sadana ndinu yayi koma Yehova madana zoyipazo, zoyipazo ndi amadana nazo. Haleluya. Zoyipazo ndi amadana nazo koma inoyo watambasula manja yake. Haleluya. Bwenzilo ndi Yesu, bwenzilo konda. Haleluya. He is waiting for you. Akukudikirani watambasula manja. Zoyipazo amadana nazo koma iwe akukudikira. Andakamati chihulechi Yesu akuti pali mwana wanga pamene ndikumudikirira. Haleluya. Ndikumudikirira mwana wanga abwera liti, mwana wanga abwera liti kapena ndipitise impact palombe lonji kapena mwana wanga akabwera. Yesu mwana wanga ndiwe wosankhidwa iwe. Haleluya. Mwana wanga ndiwe wosankhidwa iwe. Tamungu Paulo amapando ama tamangisa anthu akamapemphera samaziwa Paulo kuti ndi wosankhidwa. Haleluya. Akupamba chokanabo kutenga kasiya mprison samaziwa Paulo kuti anali wosankhidwa. Haleluya. Ambiri fe satana watigwisa ntchito zambiri koma sitimaziwa ndi wosankhidwa. Haleluya. Yakwana nthawi sopano, yakwana nthawi sopano yakuti ana Mulungu atuluke poyera. Satana ngoti namiza kwake kupha kuba ndi kutani ndikonoka kupatu icho chimaja pusi ngati pusi ndikufuna kumenya pusi mara mutasunga chimwala kumbali akafika akamadya ndemmadeka chimwala chakudya pusi kupha. Satana akukupanga pusi weyo arasunga chimwala kumbali. Satana kwake kupha kuba ndi kuononga. Yesu akuti mwana wanga palombe impact ishi unakakhala iwe utamwalira kale. Haleluya. Nakakhala utamwalira kale mene tikulalika pano chonchi ena akulowa mmanda lero pano chonchi. Haleluya. Ena panopa sanga kale ngati mene wakhalira iwe yapopo sanga kale angulira mimba mkuocha ngati kuti moto uyaka. Tabulungulizi matenda kunja kuno zimene Satana amagwisa ntchito. Nanena zulo kuti Satana amagwisa ntchito matenda imfa ndi umphawi ndi zimavuto zina ndi zina. Satana akamakupanga pusi amakhala wasungira china chake kumphasa kampeni kumphasa ndi yapo amaindi abambo lero ni siku labwino lakuti tikumane ndi Yesu Kristo. Yesu alipompano, Yesu alipompano.
Yesu afuna kumane nawe akuti ndiwe osankhidwa. Nyamata ndiwe osankhidwa. Pamene Impact Palombe ikupangidwa launch, Christ says, my son, I'm counting on you. I'm counting on you. Nikudai iweyo mwana wanga. Palombe imene ikuyamba Impact. Yesu Kristo timuchitiza manyazi kapena timanga bwanji. Tinkani tipitirize asukuli. Yesu akuti this is chosen. Mene nasankhira Israeli. Mene nasankhira Yerusalemu anali Israeli ndizovuta zache. Koma namsankhabe. Mwana wanga ila ndizovuta zache. Ndiwo sankhidwa uyu. Haleluya. Tiapitiriza nasikali. Tapitiriza. Uyu sindiye muni wofumulidwa ku moto. Mene ali apa yeyo. Mwana wanga inde iwe unamuwika muzima zigororo zakozo. Unamuyika mkutamba kwa koko. Unamuyika muzinchito zako zohipa. Yeyo kuchifukwa mpoto ya uchimo ndi imfa. Mwana wangayo analipa moto kale. Ndachita kufumula uyu. Ndachita kufumula. Ndikumuuza kuti ndiwosankhika chifukwa ndamfumula. Popezeka pa msonkhano uno lero ndamfumula. Haleluya. For you to sit where you are seated. Pamene wakhala hapo kumamvera mawu wafumulidwa. Haleluya. Wanga nangofumula ushu. Inu pali zinthu zina zimene ndakata kukumana nazo ifesi timaona kale kwa Mulungu amaona. Akuti kazafika kumwamba azakuonesa kuti waona siku ili nakuzembesa ka. Taana wanakukonzera afuna kulunde nazizinda mwana wanga. Pali zinthu zambiri zimene Yehova watisindisira. Ndicho lingacho tivezeke pa Impact Palombe. Haleluya. Yesu kuti mwana wanga namusunga dala kuti ndikumane naye, my son is chosen. Zilibe ntchito zimene wapanga kumbuyo. Zilibe ntchito koma mwana wanga ndofuna niyamke naye pa zipita naye. Haleluya. Funa mwana wanga ine. Ndofuna mwana wanga tikagwere ukoza dala. Ndisotono akupita. Mainda mambo kani yote ndipitirize. Sitichoka itikhala pomwepo hapo. Tiwerukira pomwepo. Haleluya. Asogole werengani. Verse number 3. Koma Yoswa anali kuvala nsalu zonyasa nayima pamaso pa nthenga. Ndera wala kuli kapena Yoshua ngasi. Timamvaza Yoshua ngati kuti Yoshua anali bobo, anali sogoleri bobo. Timamvaza Yoshua? Ndi Bible kuti sukuti Yoshua anali bobo iya. Anali ata imam anali akuvala zovala zaja zasanza. Bible kati zovala zasanza zimayimira uchimo. Haleluya. Yoshua sikuti akumbakira apazikola kuti Mulungu akumbakira Yoshua apa. Sichocho. Hello. Ena ya Yoshua ngasi timamva mbiri zabwino zokhaza Yoshua. Yoshua anali akuvala zovala zasanza. Munamva m'Bible Yesaya na kuti ntchito zanu zonse zimene mmapanga zimakhala ngati sanza pamaso pachani Yehova. Yoshua sikuti anali hole. Komwe ukamazifira kuti uli hole pamaso pa Mulungu wala kwakali. Anthu ambiri akuzunza anzawo kwambiri mu mpingo. Ngati kuti mpingo ndi wawo. Mpingo si wa munthu ukuya. Haleluya. Anthu amene kuti atembenukewa mukawazunza kwambiri. Ikidu alipo anthu ena otembereredwa. Koma lero tikachoka pano tiziwe kuti mpingo anaufumula mwene wake kumoto. Haleluya. Ndipo muziwe kuti akuyang'ana. Mpingo si wa director ya. Mpingo si wa president ya. Mwene wake alipo. Haleluya. Ndipo mpingo anaufumula kumoto. Ndi akuyang'ana ndi chidwi. Akuyang'ana. Uziona uyang'ana ndi chidwi. Paliponse pamene uli kuyang'ana ndi chidwi. Kaya ndiwe elder akukuyang'ana ndi chidwi. Kaya ndiwe mayi wa Katolika akukuyang'ana ndi chidwi. Mpingo ndi wa mwene wake. Kuti koma Yoshua yu sikuti anali bobo. Akuyankhula kwa Nyamata kwa masiku ati bobo. Yoshua sikuti anali bobo. Anali akuvala zovala zachani. Yoshua anali ndizofoka zake zimene manena diabuzi. Hello. Mulipo
Danene na meni wamphamvu ngati mulipo. Haleluya. Haleluya. Zimene amanena Satanazi zinali zona zokazo. Sikuti Satana manama apa. Apa Mulungu akumushisha Satana. Kuti muganza kapena mamuna mizira. Koma kuti zimene amanena Satanazi zoonadi Yoshua anali ndi ntchito zimenezo. Chifukwa anali ovala zijani za atawuluko ndifuna ndikuze Satana amakuziwani. Ngati pali munthu amene amakuziwani kwambiri Satana. Haleluya. Satana ndi amene amakupangisani ntchito zicha akakhala iye ndi akakupangisa usiri wa iyeyo amafuna so azikani naso. Ino amene ungati ndi friend amene ni nzako amene ai sala akuziwani in and out. Ndakuti zinachitika nthawi ya Mose wamwalira ndio amene Yesu akuti mwana wanga ndikamutenge. Ino Yesu takubwera chimene akubwera Yesu Kristo. Ena akamamva Yesu akubwera mtima mati kapa akubwera azati ocha. Ai chimene Yesu akubwerera sakubwera za kuocheni. Yesu akufuna za kutenge. Haleluya. Ai sicholinga cha Yesu Kristo kuda za kuocheni. Ai kuocheka musankanoka. Koma Yesu chimene akubwerera ndikupita. Anasanzika ndikupita Palombe ndikupita Malawi kukonzerani malo. Ndikakakonza malo ndikabweranso chimene Yesu akubwerera mama. Nthawi zina zinalikifisitira likabwera za kuocheni. Yesu cholinga chake sakubwerera kusakuochani. Ai Yesu akubwera kuda za kutengena. Haleluya. Yesu atamwalira Mose, Yesu ananyamuka ndikantenge Mose. Anabwera zinachitika izizi. Mose alikumwamba atamwalira Yesu anabwera pamanda Mose. Ndi akukani mkaipeza pa Jude ndi chapter chimozi choka. Mkani ndikulinga verse 8 mpaka na 11. Mkaipeza nkani Mulungu anafika. Yesu anafika kuti azamutenge Mose, azamuzose Mose. Ndakuti Satana chinabwera nsopo mwepo. Chafika. Chani uyu ndi watu malekodi nawo. Uyu anapha munthu. Uyu anakwiya. Uyu anaphwanya malamulo. Anaphwanya basi. Uyu ndiyakurusa ndeti yako tawe yako masunga bwenzi ameneyo. Haleluya. Amene ndi bwenzi ameneyo. Yesu akuti mukakawerenga mukamva kuti Mulungu anamushishaso. Kushishidwa ndi Mulungu amamushisha. Kumwamba anakutumula. Haleluya. Kumwamba anakutumula. Ndiye ababa nthawi ya Yoshua anamushisha. Mose atamwalira uzamutenga anamushishaso kuti iweyo vuto lako umafuna uzingosunga kanthu komwe unapangisa weka kumaso uzingokwira kamene koko. Mwana wanga atazindikira kuti wana lako. Mwana wanga anabwera atu mwana wanga analapa. Halo. Mwana wanga atazindikira. So nampangisa zinzakoso. Anapha munthu. Ananama. Okay. Koma uziwe kuti mwana wanga. Haleluya. Mwana wanga anabwera. Mwana wanga analapa. Analapa. Zonse zimene zinali machimo onse amene unalemba unasala nazo ndiwe. Mwana wanga ine ninafufuta zonse. Chifukwa mwanayo wanga ndi wanga. Haleluya. Ananga ningofuna ngobwera ndakonzeka ndifufuta. Ananga izokusonza kuti pamene ukuchimwa Satana makhala akulembera akuziwa. Halo. Pamene ukuchimwa Satana makhala pamwepo kumalembera kumawerengera. Koma nthawi imene iweyo ukugwada pansi ukulapa Mulungu amamchosapo umakhala iweyo ndi Yesu Kristo. Ndi nyimbo ija imati anthu ndi angelo sangazi ndikile tumerechi Molagali yele
Satana masunga zimarekodi zake. Musireni akae nazo. Musireni asitaya mtawiza. Yesu antu sasidiki. Angelo wa Satana sasidiki. Dianga kale angelo wa kumwamba sasidiki. Koma Yesu halilebe ngati pali pempero. Palombe nyamata ndasungwa na maida bambo ngati pali pempero limene limayankhidwa pompo pompo. Dia mbuye nikulukire. Haleluya. Mbuye nikulukire. Ndi pempero limene ambuye amaliyanga pompo pompo. Sasa kuna mize ni aliyense. Hai chimwe walichita kwambiri nde sakukulukira. Walichita kwambiri. Boss. Haleluya. Boss. Ngati pali pempero limene Yehova chimene Yehova makondera ndikhalirachi mulungu yokukhululukirako ndicha inu taonani Davide wakhala kunkhondo osapita. Yehova anamuyika pa mpando chifukwa anali msilikali ndiye ankafuna azisogolera ndifike nthawi ya Goliath analipompa. Halo, Yehova anamusankha chifukwa anali msilikali. Wayamba ulesi, wayamba zoyenda sana pita kunkhondo. Taona ndi pa Davide usachedwe ukuchedwesa ukusichedwesa iweyo ukusichedwesa. Taona David wasala akuona mkazi wa Uria. Ndikupanga sanga. Haleluya. Mukamapanga imene wa fake sini mapitirira muri zindichedwesa. Akuona mkazi wa Uria kutani. Uzimu wachuluka. Bwana uzimu wachuluka. Inu pagati pali malo amene ifeyo tizinjoya ndi malo ngati chani. Chifukwa Yesu alipati. Mpano kawazatu zonse na ndipalibe chimene chingankanike nkhawa yako yo yachepa kulenga imene yoyo. Christ is here. You are supposed to be free. Hallelujah. Mukutani kuti mufuna Satana angelo ake akhale pano. Let's be free. Hallelujah. Aona uzida kuti uzimene ngati ali pa maliro. Are we in the funeral here? Sitili pa maliro pano. Sitili palibe odwala pano. Pano pa odwala achizidwa. Ankhawa zawo zichosedwa pano ni malo sangalala. Hallelujah. We are meeting our Savior. We are meeting our Christ here. Atamulungu ndifana kuze David waona mkazi wa mwini wake kantengene alipoti ndi afumu. Mkazi wa nani? Sangakali mkazi wa kokola muzi mwanga muno kali choncho. Tambulesa. Samubezika kazo pepa choncho. Bulesa. Ona. Ine mfumu. Ke, amai, lawali mkachipinda ako. So safusira so ndufusira yani. Bola azikhala udalafusira. Bola. Mkazi uyu anachita kumkwilira huyo. Chifukwa cha maudindo wao. Haleluya. Dobaya kwako kwanza pera baya. Atipoti ndafu. Atipoti ndabusa. Atipoti ndachechena. Haleluya. Lord me. Kazi uje kulowa muja. Ubita ukakona naye. Akuchoka muzabuni wa Yehova. Sunga bisi chimo. Haleluya. Balibe chibinonga bange maspa Yehova. Na bisika. Ali kunyumba kwake. Kaza kunitubiza utenga. Ndaimatu. Haleluya. Ndaimatu. Ndakuti mena kumfazana. Ish. Ndiyaluka. Ndikusukulira mtundu wa Mungu. Ndine president. This is going to take this. Ndiyaluka. I have to make a plan. Paja mamuna wake Yulia alikunkhondo. Mwina neni. Ayulia kuitanida kunkhondo. Ndikubwera Yulia. Ndikubwera. Ozo pita yo kunyumba kwako kasangala. Aja mpake. Ya. Haleluya. Aja mpake. Alipo amuna mbili. Pa pompa. Amene abakidwana. Maona. So kadu sambi tu asmaye.
Haleluya. Ali tilipo mpano andulipe sune na ndune na wanu ewe pasikula chiweruzo pazavuta. Haleluya. Ndivuto ndirakuti ana mulungu ndivesereni tili mu roko woti samasuka mzima yuyu nyimbo zozisekeni habari Satana afuna atisokoneza. I don't need songs now. Hallelujah. I don't need songs. Nthawi ya nyimbo ikabwera, I'm on the driving seat now. Hallelujah. What happens is, pale ana mulungu, let me talk to the children of God. Sindufuna mlando basiku la judge pepa na direct pepa na president pepa. Let me talk to the children of God. Futo limenali lipo pano. Ndirakuti we are in the rock. Tasekere da mukachipinda. Tikubisa zinthu zina that we will never find a way out. Njira sipezeka. Chifukwa tukuona kuti banja lita. Kuli bwino banja lite koma mlando kwakhulukidwe. Sula pa tusiziteka. Dizimene Satana makonda zimenezo. You are rocked inside. Rock was my chain. Satana waika is my chain. You'll never be saved. You'll never be saved. Particular judgment pasafuta. Kuli bwino kudana ndi ndali Yesu. Chifukwa Yesu ndiye wasala pang'ono. Mukona zikuchitika zinthu my economy zikugwazi. Christ is about to come. Usangala 2 months 1 year. Christ is coming. Mene ndikuionera situation. Sunday law is about to come out. Hallelujah. I'm ready to go. I'm ready to go. I'm believing money now go. Hallelujah. Next week we are going to Mozambique Impact. To banga launch Palombe Impact, man, right? Hallelujah. Tamasewera mpaka. Tamasewera. We are not in the time. Next week we are going to Mozambique Impact. Tikamachoka kumene koko. Pali mafuta ngalo Karonga have a crusade in Karonga from Mozambique. Kubadika machoka Mozambique. Tukalpanga launch Machinga Impact. Napanga launch kale. Kuma tukakhala ndijani. Tukakhala Sunday revival. Ntaja. Tukakhala revival. I know camp meetings are there. From there I'll be in Kalonga, July, August, crusade. Then September we'll be here for Impact in Tawiat. We don't have time. Hallelujah. We don't have time. Friends, we don't have time. September we'll be here. October we'll be Palombe Impact. September Palombe. August, October we'll be Taja Impact. It's then. Christ is coming. Christ is coming. Ntawiyata Yesu akwera. Nifando kuzenechi. The problem we are in. Ena ngwa sekela Satana. And Satana uchita nyine uyu ndatana naye. Uyu kwake kwat. Uyu ndega chimwa. Uyu atani za boza zimene. Umuze Satana kuti za boza zimene. Yesu wangamata. Hallelujah. Yesu wangamata. Let's finish the story. Maybe I will not take more time. Take 10-15 minutes extra. Hallelujah. 10 minutes extra. And this meeting is very big. Hallelujah. Because we are launching something very big here. Let me tell you. Anamuza no Satana vaya uko iwe. Usali boy. Uyu. Ndimuni. Dinachita. Kufumura. Naida kufumura. Kamutaka inde kunena zona Satana. Kachigorolo. Ukunena zona. Aka nkahuriaka. Ukunena zona. Kama tamba. Kale kama vana masuti na sabata. Kama usiku kama uruka. Ukunena zona Satana. Kama uziwe mwana wanga. Ndinapeleka chiplan chopya. Ndinapeleka chipzelu ya chipulumuso. Ndinapeleka. Ndiya kuti ndinaferatu. Ndinalipiratu. Iwo kwaho ukwachimwisa after ntaferatu.
mwana wanga ngofuna kuti alero dadi ndilandire mwana ali Yesu azilandiridwa nalipiliratu chifukwa Yesu kuti ndinosankhidwa haleluya ndalipiliratu you are paid for and kupipira kwake sana lipire 2 kwacha sana lipire 50 kwacha analipira his blood analipira mwazi wache Yesu Bible likutukuza kuti at the 9th hour paola la 9 ndipo mene Yesu amalira Eloi akufumula iwe kufumula sikuti ngati mena mafumulira nkukwa kankuni ayi kufumula kwa iwe ndine unatengera mwana wa Mulungu kulavuridwa simani mina kunyozedwa kufumula iwe ndine unatengera on the 9th hour autanalira Eloi kope Yehova zimene mayankhula zulo osaoneka he couldn't see the face of the Father chifukwa chani zimachimo zanu zimahule kuba zitabu zazungulira Yesu Kristo ndio Yesaya kuti uchimo wanu makhala ngati khoma it hides the face of Jesus hallelujah Yesu analipo Mulungu analipompo kuti akumane naye koma sana kumane naye ambiri ife tukumana ni masoka ambiri ife sisi kuyenda because we are surrounded koma Yesu akunena habe mwana wanga ndiwe osangidwa hallelujah nangena sakira asokuleti ntimalize nyimbo ndizo mukuzimvaso nyimbo zizambaka verse 4 ndipo iye anayankana ndiwo akuimba pamaso pake ndiye akuti ndikuti tamvati ama ndiye sakutembenuka oho uyu ndo sankhidwa olo nami bwanji chabwino wapanga zimenezo koma zimezo umapangisa ndiwe woyipa pamene pakati pa iyeyo ndi ife ndi iweyo ndi ndani chinango kuchita manyazi ndi iweyo upangisa ndi akuti Satana Yesu anamuza zivaya ndi Satana nanyamuka kumapita haleluya nachita kufumula uyu ambuya makunyadirani akamakuona ambuya makunyadirani nachita kufumula nyamata uyu iweyo ndiwe wofumulidwa mama ndiwe wofumulidwa kozo kala kuti ntendedwa mbanja ulibe haleluya kapena zinthu sizikuyenda ena tikusowa mwana mbanja wathu tufuna kusimikizira Yesu sali kutali Yesu akukunyadira ena timalira usiku pilo kuzaza ni misonzi osamaona direction ndikufuna ndikuziba sana Christ is with you Yesu akuti ndiwe wofumulidwa ndiwe wanga wewe ni mwana wanga wewe mwana wanga ngofunika avomere uyu ngofunika msokano lilo avomere mene ena ukalowa mazi mwana wanga avomere akalowe mazi mwana wanga akalowe mazi ndikumusambisa ndikumuchosera ndipo nalipira kale ulipira ponde nakumana nazo tu nakumanaso kulavuridwa kutikanidwa kunyozedwa ndinalikozonsezo pa ola la naye ndikukwana Bible iluza kuti anagawana zovala zachi agawana wina anayamba upanga mayere kugawana zovala za Yesu Kristo ena atenga jacket ena atenga ndi Bible kuti nafika nthawi imene mwana Mulungu anali maliseche matanda mwana Mulungu anali maliseche nditi anthu tinayamba kuseka timahuli tinayamba kumaseka ti anthu tinayamba kumaseka masana ngati chonchi ndifuna ndikuzeni kutachi kuchiunika chonchi zikuchitika zimenezo zuwa linatima kuti zuwa litazima amayi pazikula pansi panagwa chindima cha ndiwiyani nobody could see friend wake ata Mulungu ngakhale zuwa linazindikira kuti no akunama atu awa there is no way ine ningamaunikire za manyazi za mbuye wanga sakuziwa anthu awa amayina mambo ngakhale mapiri amaziwa Yesu ndi amuna zuwa limaziwa linatima opanda uliuza haleluya tazuwa linatima kutima zuwa mdima wandiwayani ata Mulungu Yesu amene ndikunena pano siwa masewera ndi amene analinga kumwamba ndizikola basi ndi amene akunyadira iweyo ndiwe wanga ndinakugula kale masana ano iwe sungabwere kwa Yesu amene asokole malizani yes anauza oyimapo akuti Yesu ataona kuti zatachoncho amuthamangira Satana ndipo nalangelo anaima poteropo ndi Yesu anauza angelo
uyutu wavala za sansa, uyutu sali bwino tabwerani. Haleluya. Amatanena na amene wamphamvu kati mutisatira kapena ndikakhale basi ndifuna nimalize ini ndingati mukuti amene mukutichedwesa. Haleluya. Yesu anawuza amene anayima pamenepo ndawauza kuti Gabriel and your friends angelo bwerani. Yoshua kutuntumira kuti akangothana ndi satanayo ayamba kundishata palanda. Hello? Ayamba kumshata palanda. Ndakuona Yesu kuti Yoshua take it easy mwana wanga ndikuziwa umandikonda. Tilipo ambiri apati mamkonda koma timapezeka kuti tachima. Haleluya. Tilipo ambiri mamkonda. Take it easy my son, this is your time. Yukuti umaslibe sopa. Haleluya. Tawe yako ya kwana angelo tamuvulani Yoshua yo ndiye anapita kukayamba kumuvula Yoshua. Ndeni madaba kuli banji Yesu sana ngomuuza Yoshua yo kuti Yoshua take out that wavala tansa moyo wa uhule chosa sanza za utanda za moyo wa uhule wakuba wa maboza wa makruku wobera ndama za boma moyo umeneo anataka kumuuza de iwe tavula. Koma Yesu akuti mwana wanga tango khala pe angelo pitani mkamuvule. Chifukwa chani ananacho ndeni maganiza amene ni mawerenga zulo ndeni napeza mainda mambo kuti Mulungu wakumwamba akuziwa kuti sungasiye wekha iwe chikololo. Iwe wekha sungasiye sukwanisa. Haleluya. Ndiguli jalo likabwera apa lilapa likapita kumjeni ndasiya akapita akapanga sosi. Yes knows kuti sungasiye wekha iwe. Haleluya. Yesu akuziwa kuti nanji chimo lotamba ena machita kwa Yesu mimba zimo chimo zoti zikukakamira satana makangiro mangaloko kuti ndathana naye. Yesu akuziwa kuti iwe sungasoke wekha. Haleluya. Siwa ndikati vule savula za fake uyo angelo kuti kupana Yesu alipo mpano. Yesu akutipempherera alipo mpano komanso anayamba kutipempherera mbuyo nchifukwa ke verse lina licha likuti Yesu nalila di Getsema manikale na bempe la iwe di usa namsi wetu. Haleluya. Yesu amenendo antundu wanji wezilo di Yesu zona uchoka pasokano pa usana konse mlando wako zonse analipitaka mwayi kuperekedwa iwe satana wangu kupimba maso kulizopya zimene satana wakukonzekera kusokolo iwe tulira mwayi waperekedwa. Yesu akuti amaya wa miseche ndikaidweraho sasiya oka kamwana akandeu kusukulu aka kunena anzake ku hostelo aka sikasiya koka angelo avuleni ndifuna ndikuneseri ana Mulungu sokhano muno sabano pano ndifuna ndioneseri ndikukondwera for the president of South East now pompana zosowa anthu anda busy. Haleluya. Akuyangana machurch angati akuyangana sidela madela angati. Haleluya. Sakhono uno Yesu ku opposite president yo tinaye bali angelo bali akukonzesera kuti ativule ata Mulungu ndifuna ndikuzeni pofunika kuchuka pano tikonze bale watu tubweraso ko sayankhule ngati sinza bweraso coming back so Yesu anawuza ophunzira ndipita koma ndikatani bweraso ndifuna ndikuzeni Palombe I'm coming back. Hallelujah. Coming back. How we achieve I've got a lot. My tips a minute ngapangile utikale osachimwa Bible alimu. Hallelujah. Tips otisachimwe kuti tisabwerere nsuku zimenezi Bible alimu. Coming back. Hallelujah. Coming
ngati mulungu andisunge ni moyo sipiye September koma ndifuna kuuza kuti sunga pangane nalo imfa haleluya sunga ina saa hii achabwere adikira busa jabwere September ukupusa dijabu ameneyo ukufa hiyo ufera kunja hiyo haleluya don't this time funika kuzidenga zilenga manya Yesu Kristo mene azibusa watu ndio avutisa bwere president director ubwere ndile ana Mungu kuli Moses amene akuli Yesu Kristo now sindikufuna za mawa zangu kucha ndofuna kachoke pano ndichoke udalisika muta nditavomera kani ndikuvomera atu zose analipira kaya anavanga kaya usadereso nkawa uwo ungovomera amene akuli ndikufuna ndivomere Mungu nyamuka pamene wakalapo kuvomera kwako kunyamuka ndi mavazi yako ndi kuyimirira mmene ma directors akubwera kusogolo iwe unguyimirira pamene wakalapo uvomere kwa Yesu kuti ine tayimirira ndi miyendo yako ma directors ayimirira ine ndayimirira kale inuso munguyimirira haleluya kodi ndikufuna kwa nano ngati kuli choncho yimirira ngati mukuvomera kuti ine tayimirira ndi mavazi anu Yesu watu amatikonda mene ma directors akubwera kusogolo afuna atipeleke m'manja mwa Yesu Kristo pano afuna atipeleke zinthu zathu maroko athu aduke udera nkhawa ndi wina wake ali mchiroko anabereka mwana ali kunyumba mamuna wake anamnamiza kuti mwana uja ndi wa asisi ali wake ndikuona chiloko koma Yesu ali njira Satana akusekera uyu datana naye uyu tabana mutiyimbira nyimbo ijambina na Mulungu akubwera kusokolo kono Mungu yamba angoishuna ana Mulungu tufuna abwere kusokolo kono amene akuli kuyimirira ndayimirira koma ndikufuna mu kusonkhana uno ndapanga chisango ena munapangira tuzulo ena mapanga lero pano ena mapanga pompano maina mapanga usiku zilibe kantu kaya unalembesa kaya sunalembesa zilibe kantu iwe yongo nyamuka usayangana wina ndipe mpero lako pantima utambuye ndataya zaka zabiri buye tulibwela haleluya ndifuna nditanire onse amene abatizidwa kale zulo ngati mulipo mpano mukubwera nanonso pemphero likhala lanu komanso likhalaso la nditigawana ina akhala uko tentibwere amene tapanga msonkhano uno ukhale wanga msonkhano pano pali anthu ambiri koma ulipo eni ake msonkhano muwaona Yesu akuti anga muwaona ndikiro sakuta kwa Yesu mukuziona tamayimba tamayimba ni pants mene nyimbo ikuimba pants wera amene amulire msonkhano ndi wanga zilibe kantu amandiseka zilibe kantu andinena musasuka tinalimoza yankwene okondedwa inu nonse amene munapanga chisankho chobatizidwa bwerani kutsogolo kuno nthawi ija ndi ino komanso inu nonse amene mwabatizidwa zulo ku Chiringa komanso kwa Nkhulambe bwerani kutsogolo kuno pamene awa akubwera kutsogolo kuno mafuna ndiyitanire iwo onse amene sanapange chisankho uno ndi mwayi umene Yehova wakupatsani kuti inunso mungathe kupanga chisankho chobatizidwa okondedwa imafotokozedwa nkhani ya anyamata atatu amene chifukwa cha milandu imene anali nawo anagamulidwa kuti akuyenera kuti akaphedwe linafika tsiku limene anawuzidwa kuti 3 o'clock mmamawa anyamulidwa kapena atengedwa mmodzi ulendo wokaphedwa okondedwa aliyense anali wothuthumira ndi mantha komanso chisoni pozindikira kuti linali tsiku lawo lomaliza ndiye aliyense
anagona mchipinda chimene anawapasa anali marumu atatu. Ndiye anagona aliyense chipinda chake kudikira 3 o'clock kubwera osawanyonga. Ali chigonereni pakati pa usiku chamma 3 mamawa anamva mapazi akubwera akuyenda ndiyeno anafika pa khomo loyamba nagogoda, ndipo woyamba anatsekula ndipo anamugwira. Ndiye anyamata awiri akumva kuti nzathu atengedwa, akumva mapazi akupita kuti nzathu akanyongedwa. Awiri aja anali othuthumira ndi mantha kuti afika nthawi tsopano ndi ukaphedwa. Ali chimvere chisoni anamvanso mapazi omwe aja akuyenda akubwera, ndipo anaona khomo la namba 2 likugogodedwa. Ndipo mnyamata amene anagona room namba 2 anaziwa kuti nthawi ino ndi yanga, anatsekula chiseko ndipo anatengedwa kukanyongedwa. Wa namba 3 anali kuyembekezera sopano kuti ndatsala ndine nthawi ina iliyonse ndi kukanyongedwa. Akuyembekezera anamvanso mapazi omwe aja akubwera go akubwera, ndipo anaziwa kuti ndatsala ndine ukaphedwa. Mtima wace unagunda kwakukulu kuti nthawi ina iliyonse nditengedwa. Ndipo mapazi anafika pa khomo limene iye anagona, koma anadabwa chachilendo kuti mapazi aja anayamba kubwereranso koma iye osatengedwa. Ndiye kenako chamma 4 o'clock ndiyakumva kunena kuti tamaliza ntchito, aliyense sopano amasuke. Ndiye anadabwa, zatheka bwanji kuti ine khomo langa silinatsekulidwe? Ndiye anatsekula chiseko natuluka, ndiye akufunsa kuchiuchitika ndi chani. Ndiye mkulu amene amanyonga anthu akuti, iwe ukutani kuno? Aline ndabwera kuno kuti ndisanyonge. Akuti ukunama, tuluka, chifukwa ntchito yonyonga anthu tamaliza. Ndipo wa namba 3 tamaliza, mene mati 3:45 tinali titamaliza kunyonga onse. Ndiye anadabwa, wa namba 3 ndi ndani? Ndiye kuti nyamuka usipita, mafunso amene usungatifunse ife. Ndipo nyamata momangika ananyamuka nathamanga ulendo wa kunyumba kwake. Mene amafika kunyumba anapeza mayi yake nathamanga nawahaga. Ndiye atahaga mayi yake ndiye akuwauza kuti chozizwitsa chachitika mayi, ine sindinaphedwe, akuti ndituluke wa ufulu. Ndiye anafunsa amayi, atati ali kuti ndiye auze nkhani yokoma iyi. Ali mwana wanga, ndimafuna ndikuuze wapulumuka chifukwa cha atati yako. Atati yako pano kulibe. Malo moti iwe ukanafa, atati yako anatenga zovala zako, anatenga masiki chovala chongati cha iwe, napita nakayima pa khomo la chipinda chako. Malo moti iwe ukanafa, atati yako ndi amene amwalira. Nyamata anali wachisoni, nthawi zambiri amakhala kukayikira chikondi cha bambo wake, koma anazindikira kuti bambo wake amamkonda. Okondedwa, ndimati ndilengeze mauno, ndimati ndilengeze masana pano kunena kuti inu ndine tili amoyo chifukwa Yesu anapereka moyo wake chifukwa cha moyo wanu, komanso chifukwa cha moyo wanga. Okondedwa, msonkhano uno walinganizidwa kuti tizindikire za chikondi cha Yesu Khristu amene anasika kumwamba navala zovala ngati za munthu, amene anasika kumwamba natenga thupi ngati la munthu, amene anasika kumwamba navala umunthu wonse umene ife timakhala nawo. Iyeyo ndi olera, anazibisa nachosa kuye chingwiro wake nakhala ngati inu ndine kuti akapulumuse moyo wanu komanso apulumuse moyo wanga. Okondedwa, chani okoma nayi abale ndi alongo amene ali kutsogolo kuno azipereka kuti lero akabatizidwe, chifukwa azindikira kuti pali wina amene anafa m'malo mwawo. Mulungu wanga uchedweranji, m'bale wanga uchedweranji, amayi anga muchedweranji, kutheka simunapange chisankho kufikira tsiku la lero. Pamene mwayimapo, pamene mwakhalapo, ndimafuna ndipereke just a minute kuti inunso mungathe kuzipereka kwa Yesu Khristu amene anafa
m'malo mwanu. Mungathe kuzipereka ku chikondi chimene Yesu Khristu anachionesera kwa inu. Just a minute. Halipo mmodzi amene akumva mu mtima mwina 7 days sinakhale ni mwayi wopezeka ku msonkhano, koma tsiku la lero ndamva chikondi cha Yehova kuti inenso ndikuyenereka kufumulidwa ku moto. Okondedwa, chisankho ndi chako. Mulungu wanga Ambuye akudalitse. Aliponso wina amene akufuna kubwera. Just a minute, 50 seconds tisanaseke. Alipo wina amene akufuna kubwera kutsogolo kuno, amene akufuna kuzipereka chifukwa cha chikondi cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Pamene Pastor Namokwa akubwera kutsogolo kuno kuti akuperekeni m'manja mwa Yehova. Alipo mmodzi. 40 seconds, 40 seconds. Ambuye akudaliseni Mulungu wanga. Ambuye akudaliseni. 40 seconds. Alipo wina. 40 seconds, 30 seconds. Alipo wina ndifuna nditseke koma sindikufuna kuti tikusekereni kunja. 20 seconds. Alipo wina. 20 seconds. Bale wanga, Mulungu wanga, zipereke kwa Yesu chifukwa mwayi uwu suzapezeka. Pamene mwayi wapezeka ugwiriseni ntchito. 10 seconds. Alipo wina. 10 seconds. 9 seconds. Alipo wina. Ambuye akudaliseni. Ambuye akudaliseni Mulungu wanga. Mulungu wanga, ngati ukumva kuguguda mu mtima, ndi Yesu Khristu amene akuyankhula ndi mtima wako. Kodi uzansekulira kodi kapena uzankaniza mtima wako? Bwera kutsogolo kuno Mulungu wanga. M'bale wanga, Ambuye akudaliseni. 5 seconds. Alipo wina. Just 5 seconds. Alipo mmodzi. 5 seconds. 4 seconds. Alipo mmodzi. Ambuye akudaliseni. 3 seconds. Alipo mmodzi. Ndifuna nditseke. 3 seconds. Alipo mmodzi. Okondedwa, ngakhale nthawi ino yatha, Ambuye akudalise Mulungu wanga. Ngakhale nthawi yatha, Pastor Namokwa akhala akupemphera. Mmene akupemphera, inunso mungathe kuyenda ndi mapazi anu mkati mwa pemphero ndikubwera kutsogolo kuno kusalumikizana ndi abale ndi alongo amene azipereka kutsogolo kuno. Ambuye akudaliseni inu nonse amene mwabwera kutsogolo kuno kuzipereka kwa Yesu Khristu. Abusa, tiperekeni m'manja mwa Yehova Mulungu wakumwamba. Tipemphere. Woyera, woyera, woyera inu Yehova Mulungu wa makamu, amene ulemerero wanu sitinayenera ife ngakhale kutchula dzina lanu, koma chifukwa cha chikondi chanu chakuya chopanda malire mwalola ife tisonkhane pompano. Chifukwa cha chikondi chimenecho taona kupyolera m'mawu anu. Taonani amuna ndi akazi, aakulu ndi ang'ono amene adzipereka kwa inu chifukwa atamva mawu, naona kutsutsika, naonanso chikondi chanu chokhoza kuwalandira, adzipereka nanga si awa amene ayima patsogolo. Yehova, pemphero lathu ndilo lakuti muwalandire monga mmene iwo alili. Ndikuti tsopano monga apanga chisankho ichi, inu mukawakhazikise mu chisankho chomwecho mpaka tsiku la maomboledwe. Musalole Yehova, chifukwa cha mwazi wanu umene unakhesedwa pa mtanda, kuti wina aliyense wa iwo akatayike, koma kuti akasungikebe mchifundo ndi chisomo chanu chomwecho. Muyang'anire ife Yehova, tonse amene tayimirira, ngakhale sitinazipereka mwapadera, koma tilinako kutsutsika mkati mwa mitima yathu pa zinthu zambiri zimene tachita mosalingana ndi chifuniro chanu. Tupempha Yehova kuti mukatikhululukire. Mutiyang'anirenso pano mu msonkhano uwu, pamene amuna ndi akazi azipereka motere. Mulole kuti kudzipereka uku kukakhale kudzipereka kwa thundu kumene kumapeto kwake kudzalosera mu chipulumutso cha miyoyo yathu. Mulole Yehova kuti pamene tadzipereka sopano tikaende nanu osabwereranso. Mutithangate tonse, mutigwirizise tonse kuyendabe mchikondi chanu, popeza tapempha izi zonse m'dzina la Yesu Khristu mpulumusiyo. Amen. Inu nonse amene mwabatizidwa dzulo,
tingathe kukakhala pansi asale iwo amene akukabatizidwa lero kuti abusa akanama apange mwambo umene uti uchitike umene uti utitsogolere kumadzi. Ambuye akudaliseni nonse amene mwabatizidwa kale dzulo. Nthawi ino ndiyapempha abusa akanama abwere kusogolo kuno kuti apange mwambo tsopano wa ubatizo. Mwapadera tufuna tikulandireni inu nonse amene mwapanga chisankho chomulandira Yesu khala Ambuye ndi mpulumutsi moyo wanu kuti lero mukalandire ubatizo. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Nthawi iyi ndi nthawi yapadera-dera imene mukuyenera kupanga malonjezano ndi Mulungu wakumwamba mmene muchitire ndi moyo wanu watsopano umene uli moyo wa Chikristu. Chotero ndikayamba kulankhula inuyo mudzivomera mudziyankha funso limene tifunse pokweza mkono wanu wamanja. Chonde tikweze mkono wamanja. Muyembekezeka ndikuwuzani. Nthawi ino ndi nthawi yoti abale ndi alongo amene ali kutsogolo apange malonjezano. Tipemphere. Mulungu wathu amene muli kumwamba mutsogolere mwambo wonse wa malonjezano amene ana anu amuna ndi akazi akupanga ndi inu. Mulole Mulungu wathu Mzimu wanu woyera watsogolere ngati pali kena kosalungama pakati pawo munyengo Yehova mwachotsere. Popeza ndiye pemphero lathu mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen. Tikuyamba mudzitsatira inuyo pongoyimika musalankhule mudzingoyimika mkono wanu povomereza. Monga mmene mwaphunzira mu msonkhano uno za Mulungu Atate, Mwana komanso Mzimu Woyera kuti atatu amenewa ndi Mulungu mmodzi. Kodi inuyo mukukhulupirira chotero? Kodi muli kuvomereza kuti imfa ya Yesu pa mtanda ndiyo nsembe ya machimo anu ndi kukhulupirira kuti mwazi wake umene udakhetsedwa pa mtanda wakuwombolani inuyo khala moyo watsopano? Mukukhulupirira chotero? Kodi muli kuvomereza kuti Yesu ndiye mpulumutsi wanu ndi kukhulupirira kuti Mulungu chifukwa cha mwana wake Yesu Khristu inuyo wakupatsani moyo watsopano? Muvomereza ndi kukhulupirira chotero? Kodi muli kuvomereza mwachikhulupiriro mwachilungamo ndi kuzindikira kuti Yesu ndiye wokuyimirirani kumwamba ndi kuti mulonjezano lake lili chilimbikitso chanu, potero inuyo mudzalandira mphamvu ya Mzimu Woyera kupyolera mwa Yesuyo? Kodi mukuvomereza kuti mulandira mphamvu ya Mzimu Woyera kudzera mwa Yesu Khristu? Kodi mukukhulupirira kuti Baibulo ndi mawu ouziridwa ndi Mulungu? Choncho kupyolera mchiphunzitso chimenechi, kodi inuyo mukulakalaka kukhala mu chiphunzitso chimenechi cha Baibulo moyo wanu wonse? Kodi muli kulandira malamulo 10 a Mulungu? Taphunzira za malamulo 10 a Mulungu. Kodi mukulandira malamulo 10 a Mulungu kuti akhale mwa inu ndipo mukulonjeza kuti malamulo 10 amene kuphatikiza ku tsiku la Sabata Palombe Teachers Training College timanena kuti panopa pali mwambo okhazikitsa ndithu ntchito kapena kuti Impact Palombe kapena kuti akumayitchulanso kuti effort. Ntchito imeneyi ndiyoti kukhazikitsa kuti akapindule miyoyo komanso kulalika uthenga. Ndeti makamba kuti akhazikitsa mtsiku la lero, mbuyo muti makamba kuti yayi Saturday likudzali kumanena tsiku la lero kukhala kukhazikitsidwa ndithu kampeni amene kapena kuti ntchito imeneyi ndetaona ndithu ndithu akuluakulu akuchita ntchito imeneyi kudula liboni kupereka chithunzithunzi kuti mwambo umenewu ndithu wakhazikitsidwa. Zimene zikutanthauza kunena kuti kuyambira pa 13 September mpaka na pa 26 September pakhale misonkhano yosiyanasiyana. Akuluakulu amene azabwere kunonso zachitisa misonkhano yosiyanasiyana madera osiyanasiyana ozungulira ndithu kuno ku Palombe. Tinakamba kale kuti misonkhano imeneyi ayikhalapo ndithu yokwana 200. Ndetaona zachitika zosiyanasiyana pansipo mukumva kwanza amene afuna akabatizidwe ndithu chigawo chimenechi chamasana. Ndikukhulupirira zoti mukupitirabe kudalitsika ndipo madalitsika pachitika zinthu zosiyanasiyana. Taonanso ndithu
uthenga umene atigawira ndithu ndi evangelist Dr. Ernest Kawonga aphunzitsa ndithu zinthu zofunikira moyo uno zomwe zingatithandizire kupititsa patsogolo moyo wathu wakuthupi komanso ingakhalenso moyo wathu wakuuzimu. Tikhale tikupatsirani zinthu zochuluka zimene zikuchitika ndithu pano pa Palombe Teacher Training College masana uno. Ine dzina langa ndi Chifundo Motakolo. Pakadali pano bwanji tionereka izi tibwerenso masana mukhale pomwepo. Chopanga malonjezano amenewa tikufunirani zabwino zonse pamene mukalowa mu ubatizo wa madzi. Chotero Mulungu wakumwamba akudalitseni akusogolereni. Pomaliza tipemphere. Zikomo Yehova Mulungu wathu amene muli kumwamba, tikuthokoza nthawi ino yakumasana chifukwa cha mwambo wapadera umene mwatitsogolera. Mwapaderadera tikuikiza m'manja mwanu ana anu awo amene apanga chisankho kuti Yehova muyende nawo. Mmene akapita m'madzi, potuluka m'madzi Mzimu wanu Woyera akatsike pa iwo, komanso mukachitire umboni Mulungu wathu kuti ana anu akayende ndi kugonjetsa mphamvu ya uchimo. Mukwezeke Mulungu wathu ndi kulemekezeka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen. Pamene tikulumikizana ndi abale awa tonse timirire ndi kuimba nyimbo namba 202. Number 202. Yesu tsogolelweni paulendo wopya zovuta zosatheka ziri mtsogolo mwanga inu zonse mudziwa Yesu tsogolelweni monga mayi achita naye mwana polila mulete zovutazo nditontozedwe ine ndinu mfumu ya lunta Yesu tso pakutapa dzikoli zopya zidzakula poka pa inu ndidzapeza mpumulo ndidzamva mawu aja saope nditsogola. Maso tipemphere. Atate ndi mpulumutsi wathu Yesu Khristu, tikuthokozani nthawi ino yamasana chifukwa cha kupezeka kwanu pamalo pano. Yehova, tufuna tikathe kukuyamikani chifukwa mwatiphunzitsa kuti ngakhale tikudusa muzowawa zambiri komanso ngakhale ife tili anthu ochimwa, koma inuyo Atate simatisiya tokha muli mbali yathu. Chotero Yehova tikupempha kuti mukapitirize kukhala nafe pa utumiki wonse wa tsiku la lero. Yehova, tikuzindikiranso tsiku la lero chakhazikisidwa ichi Impact Palombe. Yehova, ifeyo tikupempha kuti tsiku la lero mukatiyenereze kuti pamene tamva uthenga tikathe kugawana ndi ena kuti pakubwera inu posachedwa ife pamodzi ndi anzathu tidzapezeke mu ufumu wanu. Tikupempheranso mtumiki wanu Dr. Kawonga amene amatigawira mawu. Tikupemphera kuti mukadalitse iwo pamodzi ndi banja lawo. Tikhala tikusiyana kwa kanthawi kochepa kupumulira. Tikupempha kuti mukati kokoseso tidzapezeke pompano. Popeza tapempha tikusiya zonsezi m'dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Anthu a Mulungu, pamene tafika patsopano ndi nthawi imene tonse mogwirizana tiwaperekeza abale athu awa ku mtsinje ku madzi kumene iwo akabatizidwe. Ndi pafupi kwambiri paseri pompa pa chibloko ichocho. Ndiye tiye tonse tiwaperekeze tikaonerere ubatizo mmene uyendere. Ngati pali ena amene sanakonzekere kutenga zovala zosinthira koma abwera apa
tionane mwapaderadera pamene tikupita uku. Pali ena amene munakonzesera munauzidwa dzulo, ndi pali ena aja amene mwangojoyina lero pomva mawu a Mulungu amene alili kuti mukuyenera mubatizidwe. Anthu amene aja tikumane mwapaderadera. Ndiye timafuna tinenenso kuti aja amene mwabatizidwa dzulo, masenters ena aja amene mwabatizidwa dzulo, mupite nawo kumene anzanuwa so zimene zikachitike tili kumaziko komweko ndi anzathu amene mwabatizidwa dzulo tipitira limodzi kumaziko. Komanso kwa alendo athu amene mwachoka